Nasayaat ta addakayon, Tatang, ni Kikaw. Apay ni Kikaw? Ania't napasamak kenkuana? Awan, ngem inapanak manen. Dandaninak pay tinungpa. Imbag a ta nasippawko diay imana. Nay, apay manen aya? Ibagbagana nga adda lalaki. Agim-imon iti angin. Ay, unayen daydiay a lalaki. Ay, kasaritakto man. Kayatkon a sinaan, ngem dinak met palubosan. Surotennak met idiay balaymi. Apay, dimon ay-ayaten ti anakko, Luta? Saanen, Tatang. Mandiakon. Naumaakon. Diak kayaten ti mannangimon nga asawa. Ala, ala, ta kasaritakto ngarud. Ay na, nakitak a mismo, Tatang. Adda kinakuyogna a lalaki idi kalman. Naggiddanda padimsag iti jeep. Ay na, dina kano am-ammo daydiay. Nakagiddanna laeng a dimsag iti jeep ti nakitam a kaduana. Apay, nagkibinda aya? Naginnakbayda aya? Saan met ketdi a. Ngem, ahaw? Adda ngamin am-ampang ni Luta. Nalaing nga agilimed. Ay na, no kastam la a kanayon, nasaysayaat la nga agsinakayon. Ay, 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 mandiak a, Tatang. Nakarkaro nga aglalaki no agsinakami. Awan mabalinmo no dinakan kayat, ta saankayo a nagkasar. Ha? Nauma kenka ni Luta. Isu a kayatnakan a sinaan. Apay, dinak kadin ikkan iti maysa a gundaway, Luta? Mandiakon, Kiko. Naumaakon. Isu nga agsinatan. Ala, sorry ngaruden no masobsobraak ti agimon. Diakon agim-imon. Basta dinak sinaan. Nagkarika man idin. Ngem awan matungtungpalmo a karim. Isu nga agsinatan. Ladingitek, ngem saanen nga agbaliw ti pangngeddengko. Ni, kua, uray agmultaakon, ha? Basta dinak sinaan. Mano ti kayatmo a multak? Kayatmo ti 5,000 a pesos wenno 10,000? Ibagam. Ay, mandiakon, Kiko. Uray gaburannak iti kuarta, no konsumisionto latta ti laklak-amek kenka, awan serbina. Single manen diay anaktan, Pitong. Ay, pinanawanen ni Luta. Ket anusanna a ti agbalin a single manen. Basolna met laeng no apay a sininaanda. Ay, nalabes ngamin ti kinamannangimonna. Nakaul-ulimek diay anakta, kasla pimpiman met la ngarud. Aganus a. Kundi asawa iti napintas, kalpasanna, agimon-imon. Nay, ay papanam, Kikaw? Nakapormaka met iti kasta unay, anakko. Innak man sarungkaran ni Liberty, Tatang. Ha? Sino a Liberty? Diay nga aglalako iti barbecue diay kabangibang a barangay. Ania? Diay nakapimpintas a balasang idiay ayan ti kurbaan? Wen, Tatang. Ay na, no aklonennak daydiay, jackpot! Ay, ay, ay. Saan, saan, saan? Saanmo a bagay ti mangasawa iti napintas? Ha? Ta apay ngay met, Tatang? Napintas manen ti armem. Ay, madamdama, agimon-imonkanto manen. Depende sa sitwasion dayta, a, Tatang. Diak met basta agimon no makagapu. Basta dikan mapan. Uray agbaakkan no napintasto met la armem. Sa pay nagadu ti agar-arem iti daydiay a balasang. Ha? Padasem ti rummuar, Kikaw. Nay, makaramanka. Dinak pagpungtoten. Ay, ni Olivia ti armem. Pipia daydiay. Saanka met siguron nga agimon. Ha? Ania met daydiay nga iriritoyo, ay, Mike? Saan met a napintas? Maymayaten ti kasdiay tapno sigurado nga awan agarem kenkuana, ket awan ti pagimonam. Tatang? Armem ketdi ni Olivia. Nagaget pay daydiay a balasang. Ta no napintas ti armem, ay, awan! Kanayonto ti panagapayo manen, ta sigurado nga agimon-imonkanto manen, Kiko. Ay Ay, insan! Awan problema ken ni Olivia. Nagaget a balasang daydiay. Ken madlaw a nasingpet. Insan? Ala ketdin, armemon. Adda punto ni Uncle. Dika mangas-asawa iti napintas. Ta sigurado nga adunto ti pagimonam. Sabagay met ketdi, ha? Ala ngarud, diak patuloyen nga armen ni Liberty. Ni Olivia laeng, ay. Ha? I love you, Olivia. I love you too, Kiko. Ha? Inaklonnak a dagus, ay? Huh? Kakaisuna nga adda nagarem kaniak. Aklonenkan a ta amangan no ibabawem pay. No kasta, kayatna met. Kaduan a. Ay na. I love you too ngaruden. Sige, iyawidka ngaruden iti balay, nay. Diyo mabalin ti agdenna, ta dikayo pay nagkasar, Kiko, Olivia. Ayos laeng. Uray saankami pay nga agkasar ta maawatak met no awan pay urnong ni Kiko, tata. Asawaek koma ni Olivia, tatang. Sige, sige. Siak ti makaammo iti maparti. Partientayon, Wangkaw. Pagsasaritaantayo ngaruden a ti kallaysayo tapno agbalinen a legal ti panagdennayo, a? Ay, agdennakamin a, tatang. Pangur-urayanmi iti kasarmi. Ania? Saan ngatan nga agimon ni Kiko, lakay? Ania't pagimonanna ngay? Ket saan met nga artistahen diay asawaenna. Mahiligto met iti napipintas. Saanto agimon-imon? Imbag man ta nagginnustoda. Ket wen a. Agkaruprupadanto pay. Isuna siguron ti naikaripara iti tunggal maysa, baket. Ay, wen. Medyo agkakaingasda nga agpayso. Ay, nabayagan a adlawko daytan. Isu a dakkel ti pammatik nga isuda ti agkagasat. Olivia, ha? Asino dayta buybuyam nga iti cellphone-mo? Agsalsala met a lalaki. Ay na, limmabas ditoy news feed ko ditoy Facebook. Naglaing ngarud nga agsala daytoy. Ni, naglap iti bagbagina. Ay, iyegmo man dayta cellphone. Ni, ni. Apay ngay nga sinigawatmo ti cellphone? Dagita ti buybuyam iti cellphone-mo? Crush mo dayta lalaki? Pagpampantasiaam? Ala, ket no sikat dayta iti social media, kanayon nga ag-viral dagidiay videos na. Wen, ngem pagpampantasiaam? Adda la ngaruden nga magpantasiaka pay met la sabali? Ti la ibagbagam met. Apay koma nga aramidek dayta ket kapkapnekankan? Ulbodka met a babai? Heh, dikan makaiggem iti cellphone, Olivia. Ania? Ania pay la't pagimonam aya ket awan met ti agar-arem idiay nobiam? Sika la't nagarem kenkuana idi, saan aya? Wen, awan nga agpayso. Awan ti nagarem kenkuana. Ngem ag-crush met iti sabali. Ha? Agasan, pagpampantasiana dagiti mabuybuyana iti cellphone-na. Saan a mapnek kaniak a nobiona. Agpantasia pay la iti sabali a lalaki. Nalabeska met nga agsasao, Kiko. Dinuyak laeng ibagamon nga pagpanpantasia. Saan met? Agpayso met? Iyegmo ketdin ti cellphone ko. Diak ngay. Ti la buybuyam iti cellphone-mo. Mahiligka met gayam iti guapo. Diak la impagarup. Agsinata laengen no kasta. Ay, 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 mabiit laeng, ta nay natulagen ti kasaryo. Saan kadi a kasta? Pagsaritaanyo a naimbag ti diyo pagkinkinnaawatan. Ay, kaskay la ubbing nga agap-apa. Kasano, pati cellphone ko ket pakibibianganna? Kiko, isublim ti cellphone-na. Diak ngay. Di uray saanka nga agsilsilpon. Basta kampante ti panunotko. Papanam ngayen, balasangko. Agim-impakeka metten. Agawidakon, nana. Diak kayaten ti anakyo. Ha? Diak kayat ti ugalina. Manag-atap. Isu nga ti la pagim-imonanna. Ket, kasano ngaruden nga iti masungad a kasaryo? Ibabawikon daydiay, nana. Diakon makikasar kaniana. Naumaakon. Diak maanusan nga kadenna. Inay-ayo ngem dina met denggen, nanang. Ala, palubosamon. No talaga dinan kayat, dimon piliten. Apay aya, kasta dagita babbai. Nagalas ti aramidda. Ay, no mapayatdan ti lalaki, panawandan. Gapu met la iti ugalim, a. Isu a pampanawanda kadagiti agbalin a nobiam. Ugali nga? Ti kinamannangimonmo, a. Pagimonam amin a makitam nga uray awan met kinapudnona. Paset ti panagayat ti panagimon? Apay, dakes ti agimon ket sammay? Dakes no nalabes. Nangruna no awan met kinapudnona. Asino ngay ti makaanus kenka no dimo ikkaten ti kasta nga aramidmo? Agpayso met ngamin a mahilig iti guapo daydiay nga Olivia. Ala, lipatem ketdin ni Olivia. Kaanonto pay a makasawa ngay no pampanawanda met ti agbalin a nobiak? Isu ngarud a kunak nga agbalbaliwkan, anakko. Ikkatem ti kinalaingmo nga agimon. Aw? Abnormal ka no dika makarikna iti imon, nanang. Normal la ti agimon. Dimonto met kayat ti paisuro. Ala, makaammoka ngarud. Kikaw, naka-move on kan? Ay, wen, tatang. Nasayaat ngarud. Ngem dika pay la agarem-arem dita, a. Ta siak ti agsapul iti asawam, wen? Ha? Asino man ay? Ti la iri-iritoyo. Inton kuan, panawandakto man ay? Saanen. Masiguradok a saan, Kikaw. Ha? Asino man daytan? Basta, mam-ammomto. Mapantanto idiay balayda. Sigurado nga awanen ti pagimonam. Imposible nga agimonka pay laeng no isu ti agbalin a partnermo. Asino ngamin aya? Basta, maammuamto. Sarungkarantanto inton sumangpet, inton umay a lawas. Hello, Bats! Ay, Bats! Dakayo met gayam. Ala, sumrekkayo. Ay, wen, Bats. Kaduak ni Kiko nga anakko. Ay, Kikaw. Isu ni Nanam a Loida. Batchko idi high school. Naimbag nga orasyo, nana. Kasta met. Ala, sumrekkayo. Agyamankami, Bats. Bats. Isu kadi ti ibagbagam? Ay, wen, Bats. Ni Kiko. Mabiit laeng, ta mangalaak iti meriendatayo, wen. Wen. Tatang, apay ania kuantay ditoy? Umaymo armen ni Batsko a Loida. Ania? Ti la ir-arimyo kaniak. Pati baket ipaarimyo. Shh! Ta ngiwatmo. Maan-ano koma. Maymayaten ti baket nga armem, ta sigurado nga awan pagimonam. Ania? Ex-abroad ni Loida, kasangsangpetna manipud abroad. Nabayagen a balo. Saan a nakias-asawa ta awan essemna iti lalaki. Ha? Awan met siguron ti agarem kenkuana, ken saan nga ampang ni Loida. Isu nga awanton ti pagimonam. Awanton ti rumsua a diyo pagkindaawatan. Patiek a naragsakkayonto iti agnanayon, anakko. Tatang? Dimo piliten a no dina kayat. Ta amangan no nakarkaro a problema ti ibunga dayta. Kayatna. Ken no mayat ti saritaanda idi kalman, agkinkinnatawada payen a. Ngem Pitong. Ken napan manen idiay balay da Loida diay anaktan. Sinarungkaranna manen. Ha? No kasta, kayatna met daydiay a batchmo. Wen, madlaw met. Saan a narigat nga ayaten ni Kiko ta ubing pay. Ken, nakarkaro a saan a narigat nga ayaten ni Loida, ta match money daydiay. Ha? Ni Loida ti maibagay ken ni Kiko, ta sigurado nga awanen pagimonanna no ni Loida ti maasawana. Ta iti kasdiay nga edad ni Loida, Adda pay la aya met aggusto kenkuana. Ikasarko ni Loida, nanang. Ha? No kasta, addan nagkinaawatanyo? Wen a, ha? Makitinnulong kano pay ti magastos. Ay, agurayka pay. Baybay-am man pay la dayta kasar. Na? Ta amangan no agsinakayto manen. Agnobiokayo pay laeng. Ammom pay ti husto nga ugalina. Kasta met kenkuana. Ammoenna pay a naimbag ti husto nga ugalim. Isu a baybay-am pay ta kasar. Agkasarkayonto no talaga a kapkapnekanyon ti tunggal maysa. Ay, Loida, akindadawa ngay ti nakapaskil dita didingyo? Nagdakkel a rupa, nay, kasla bigaaw. Ay, isu dayta, daydi mamerto nga asawa, Kiko. Ha? Nabayag a natayen, ngem nakadisplay pay la rupana dita. Ay, ket wen, ta sigoden dayta dita. Isu ti nangaramid iti dayta a frame ken dagitoy cabinet ditoy balay. Amin a cabinet, daydi asawak ti nangaramid kadagita. Nalagda dagita, ta saan a sinsinan a kayo ti inaramatna dita. Ken daytoy balay, isu met laeng ti nangaramid ditoy. Ay, ken umayka, ta ipakitak pay dagiti inaramidna. Saanen, diak pagan-ano a kitaen. Ha? Ken ikkatem man dayta ladawanna dita diding. Kagurgurak a kikkitaen. Ha? Ala, patgak ti kayatmo. Ikkatek dayta a ladawan, idulinko. Saan? Burakem dayta a frame. Dimo idulin. Apay nga idulinmo? Ay-ayatem pay la nga agingga ita, ha? Ha? Ay, kua, sayang. Basta burakem dayta, ne. Ken dagita kabinet nga inar-aramidna, ilakom. Ay, saan a. Nalagda dagita a kabinet. Ay, basta ilakom. Ta diak kayat nga adda pay la pakalaglagipam iti daydiay nga asawam, Loida. Adda la ngarud a nobio, ngem daydiay pay la asawam met ti pampanunotam. Haw, pananginsulto ti kasta nga ar-aramidem, ne. Ala, inan-anom ngayen dagita nga album, Kiko? Dinadaelmo metten. Kastoy ti rumbeng kadagitoy a ladawan. Pisang-pisangem man. Ay na, dimo pisangen dagita. Naiduldulimo pay la dagitoy a ladawan daydiay asawam. Saanna met la a ladawan dagita. Ladawanmi kadagiti annakmi idi babassitda pay. Aw, nakadkadlaw met, Loida. Ay-ayatem pay la nga agingga ita daydi asawam. Ay, pagimonam ti nabayagen a natay, Kiko. Wen, ta agpayso met nga isu pay la ti agtartaray iti panunotmo. Ay, aglablabeskan, Kiko. Nga? Pakibiangam payen dagiti nakadulin a ladawan iti aparador. Awan karbengam a manggaraw kadagita, ta saanta pay nga agassawa, Kiko. Ha? Ken uray man agassawatan, awan latta karbengam a mangdadael kadagita. Diak la impagarup. Kasta gayam ti ugalim, naimonka unay, Kiko. Husto ti naidanon kaniak. Isu gayam a sininaandaka dagiti nagbalin a nobiam, ta nakaro ti kinaselosom. Saan met a basta agimon latta no awan makagapu. Ladingitek, Kiko. Ngem diak maanusan ti kasta nga ugalim. Isu nga agsinatan. Ania? Ay, awan latta gayam, Kiko. Kunak no awanen ti pagimonam, ngem adda met latta. Tatang. Ay, awan manen. Sininaandaka manen gapu iti nagalas nga ugalim. Ta kasano, pati nabayagen a natay pagimonam. Ket agpayso met ngay? Ay, diak ammo kenka. Ala, kastam latta ngaruden. Uray agbaakkan. Diak kayaten ti agiritaw. Ta uray asino ti iritak, awan latta met. Isu latta met ti aramidmo. Makasarakakto latta iti babai a mangayat kaniak. Ay, huston! Dikan agar-arem, ta sigurado a sinaandakanto met laeng. No dika agbalbaliw, awan a! Isu a no kayatmo ti makaasawa, baliwam ngarud ti kasta nga aramidmo. Diak Dikon nagireto iti babai iti anakko, ta ammo kadinto met la agpaut ti relasionda gapu iti ugali ti anakko. Adda met latta dagiti inar-aremna, ngem kanayonda a basteden, ta ammodan ti ugalina. Ket ita, awan pay asawa ni Kiko, ket lumakay metten a baro. Ala kastan ti pagayammo, Pito. Please like, share, and subscribe. Thank you.